Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 34 yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang ke-11 ialah doa kunut. Ya kah? Doa kunut. Nah, jadi kunut ini hukumnya sunnah. Imam yang mensunatkan berkunut itu ada dua imam. Yang pertama imam kita Syafi'i, yang kedua Imam Malik. Imam Malik. Adapun ada dua imam yang kada berkunut, yaitu Imam Abu Hanifah, yang kedua Ahmad bin Hambal. Nah, jadi Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah kunut itu kada sunat sembahyang subuh nih. Kalau Imam Syafi'i dengan Imam Malik sunat. Berarti dua imam berkunut, dua imam nang kada berkunut. Pamelah. Kita Indonesia ini kan ada Muhammadiyah, ada NU. Kita NU aswaja, mazhab kita Imam Syafi'i. Alhamdulillah. Jadi kita berkunut nggih bubuhan Muhammadiyah kada berkunut. Keduanya datang dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada usah bahwal masalah kunut. Betul tak malaman masalah kunut jadi bahas. Sekalinya saya kong melayur. Kada bisa yang subuh berdua. Nang dibahas kunut. Nah, jadi kada usah. Nah, jadi kunut itu hukumnya sunat. Nah, kita kan Syafi'i nih. Di mana yo dalil Imam Syafi'i menjatuhkan kunut itu sunat? Banyak dalilnya. Nomor 1 ada Quran. Nggih. Al-Qur'annya dalil bakunut. Coba pian lihat Quran. Nggih, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafizu ala salawati wassalatil usta. Sambungannya waqumu lillahi qanitin. Ada kalau qanitin. Ya Allah, jadi hal kepada kumu. Berdirilah kamu lillah karena Allah. Qanitin hal keadaan berkunut. Cuma sebelum kalimat kumu itu ada bacaannya wassalatil usta. Hafizu itu artinya pelihara oleh engkau, jaga-jaga oleh engkau. Nggih. Alas salawati atas sembahyang 5 waktu. Sembahyang 5 waktu tuh dijaga-jaga benar. Karena ibadah kita nang wajib, nang hari-hari pasti sembahyang. Kalau puasa setahun sekali ya bulan Ramadan. Ya Allah ditetap. Kalau zakat setahun sekali aja juga bagi orang yang mampu pulang. Nah ditetap sampai haul sampai nisab. Adapun haji itu seumur hidup sekali. Mudahan kita haji umrah insyaallah. Amin ya Allah. Ditetap. Jadi bukan kayaknya lagi ibadah yang kita andalkan di hadapan Allah adalah sembahyang 5 waktu. Mudahan kita, anak kita, keluarga kita mudahan menjagai nang 5 nih amin. Nang 5 nih munya kada tagawi nang apalagi nang digawi nah. Ya Allah, bulan puasa setahun sekali. Zakat setahun sekali bagi orang nang sugih. Haji seumur hidup sekali bagi orang sugih. Berarti nang kita andalkan adalah sembahyang. Jadi jaga-jaga banget sembahyang. Gitu tak. Nang lucunya wah ini buntungnya jangan pian menggawi nang sunat lah. Nang menggawi wajib gin luar biasa sudah. Ada kawan penyembahyang. Asalnya kada terlihat penyembahyang. Lalu sembahyang. Lalu kawan nih berucap, "Wah, wali lah jar." Padahal sembahyang tuh wali kada wali sembahyang. Nah, lagi mana hajut, baca Quran sehari berapa juz, kawa dipadahkan wali. Wayah ini kayaknya menggawi sembahyang gin wali sudah.
Ya Allah, padahal sembahyang tuh siapa aja wajib sembahyang. Cuma saking sembahyang tuh wayah ini ada nama ninggal tak. Nah, dia tak. Jadi jaga banget nang 5 tak. Nah, kemudian wassalatil wusta. Dan jaga lagi nang paling penting dijaga sembahyang wusta. Imam kita Syafi'i dengan Imam Malik nang berdua ini sepakat. Imam Malik dengan Imam Syafi'i berpendapat wal muradu bis salatil wusta salatus subhi. Sembahyang subuh. Sembahyang subuh. Sembahyang subuh. Dintetak. Beda dengan Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah. Mereka memadahkan salatul wusta itu asar. Nah, jadi oleh karena itu ketika salatul wusta itu sembahyang subuh, sambungannya waqumu lillahi qanitin. Hendaklah engkau berdiri hal keadaan berkunut. Berarti kunutnya di mana? Di sembahyang subuh. Karena salatul wusta itu kan sembahyang subuh. Sembahyang wusta itu buuntungnya sembahyang yang paling berat digawi. Itu ngarannya sholatul wusta, paling genal pahala. Wusta itu kan di tengah. Nya setiap sesuatu nang di tengah tuh biasanya harap. Pian punya begambar lawan guru berduaan. Guru andak di kanan, pian di kiri. Itu ada begambar sama itu. Di banyak orang kampung begambar lawan guru, selfie lawan guru. Seorang di kanan, guru di kiri. Tangan seorang di bahu guru lah pulang. Jadi punya kita begambar lawan guru buntungnya. Nah, kita di kiri, guru di kanan. Itu adabnya. Sama ibu jalan baimbai guru tuh dinta. Guru di kanan, kita di kiri. Mairingi guru tak. Sama itu. Itu adab sama itu. Namunnya kita bertiga berempat begambar. Guru tuh andak di wusta. Di tengah. Jangan guru di ujung kanan. Mana gurunya tuh di ujung kanan mengiri beritaan. Luput juga. Jadi punya banyak guru tuh di tengah. Berlima umpama ya Allah guru tuh di tengah. Angkai power ringgis juga. Tahu juga power ringgis. Nang habang tuh di mana? Nah, di tengah tuh jagawannya tuh tak. Pak iyanya tuh kepala ahoy tak. Nah, jadi nang 5 waktu tuh ada kepala ahoy. Namanya salatul wusta. Imam Syafi'i dengan Imam Malik berpendapat salatul wusta itu subuh. Mengapa? Karena sembahyang subuh lah yang paling berat. Dan subuh itu paling berat. Inta. Apalagi jemaahnya. Coba pian lihat jengok lah jemaah subuh. Sandalnya aja kok dihitung kali 2. Kanan non kiri itu kan kali 2. Nah, diletak. Nih maghrib banyak orangnya. Jingok ke Isya tuh kayaknya separuh maghrib. Jingok subuh kayaknya separuh Isya. Ada nang kaum saurangan kan buntungnya. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum. Hendak kamat cangang ke belakang kada beurang. Ihai, apa puga jadi kaum di benua orang. Inta kamat sidin jadi maju mudahan ada makmum sampai salam saurangan tetap besar sebetang kara betangnya rabah karanya buka itu malam kedua alhamdulillah tungtung salam bakawan ada seikong bertambah kemajuan orang gila empat berabah aduh persembahyang ada itu beri maras kauman itu untung itu. Jadi sembahyang subuh tuh kada gegampangan ulun lihat mengapa jar karena berat lawan nafsu. Makana askala nafsan kana aksara sawaban. Ibadah yang berat bagi nafsu ya kah? Maka ibadah itu yang paling genal pahalanya. Nah, penang berat sembahyang subuh. Oleh karena itu sembahyang subuh tuh ada namanya tarji'. Tarji' itu taswib itu bimana tarji'. Artinya mengulang kalimat sembahyang. As-salatu khairum minan naum. Mengapa bertambah nginto? Juhur kada. Padahal sebelum juhur kan qailullah guring siang. Ya Allah, kalau di pondok tuh pukul 11 guringan rajin.
wajib kailullah tuh. Nah jadi sembahyang zuhur kada bertambah as-salatu khairum minan naum. Subuh bertambah. Berarti menunjukkan sembahyang subuh ini berat. Nah pegeran lezatun naum, nyamannya guring. Apalagi malam berjaga meti sipak bola. Ipar-ipul mainun acil Milan. Kalah anu ipar-ipul. Ayo di mapa kada ngantuk subuh. Paham kalau bontong lezatun naum. Yang kedua wasidatul baradi, nyaman dan dinginnya hari. Mana mata ngantuk, hari dingin, pahumaan hanyar lah pulang. Paham lah? Aku ngira kada paham. Pahumaan hanyar tak. Iman di dada rasa malayang, hidung apa jar? Hidung tak pipi, tangan tak dada. Baikam ditindihi tangan tuh, rasa ditinggihi motor satu. Kamana kak ujar sembahyang kayak nagin dulu ujar. Nah bini jadi hantu yuwaswis pisudurinas minal jinnati wan nas. Nah itu jadi subuh tuh cucuk genal pahalanya. Nah cuma kalau pendapat Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah, sidin menjatuhkan asar. Mengapa asar? Karena asar itu waktu syugul, waktu sibuk. Karena 5 waktu itu bu untungnya tiring ya. Ada 4 waktu lapang. Juhur tuh lapang. Orang geduh kambing, geduh unta, tengah hari panas, kada mungkin berjemur. Hangit muha. Itu tuh orang Arab mengapa bahasa singot, bejabis-jabis. Inya jadi bahasa singot bejabis, bebulu-bulu tuh supaya ibarnya dingin, kada dingin bener, munya panas, kada panas bener. Itu tuh aja bebuhan Arab tuh jadi itu inya. Mengapa kita Indonesia kecuali Indonesia keturunan Arab? Pamai kalau nah mengapa kita nih tropes, panas kada, dingin kada. Jadi Tuhan tuh maha adil, cucuk bulu tuh kada tumbuh. Itu pahami ya sama kita. Jadi orang Arab tuh nya berjamur ya, jadi muhanya tuh kada hangat. Mengapa geran ada jangan diberikan kumpai jangan ada bulu-bulu itu nah Tuhan tuh sudah paham pian. Nah ditutup untungnya tang hari siapa hakun berjemur pukul 12 minta lalu benaong di bawah pohon kurma bawa bejuhur berarti juhur tuh kadang mengganggu lawan gawian. Maghrib tuh pasti waktu lapang. Nangka kantor bulik, nangka pahumaan bulik. Sanja kalau juruan beri. Sanja tuh, nang orang biasanya orang bulikan ke rumah sudah. Nah, apa nang digawi pasti sembahyang. Kada terbentur lawan gawian, isa tuh tuntung makan. Ya Allah. Nah, al-isya qablal isya. Jadi sudah makan, parut kanyang, jaka bawa sembahyang, lalu sembahyang isya. Subuh itu kan kada waktu begawi juga, bangun pada guring, apa nang digawi? Kantor gini kada tutup lagi, kada buka lagi kantor, kada tutup salah. Kantor jam 8 kah jam berapa kah? Nah, kawas sembahyang subuh. Nah, bu untungnya dasar bujur kam. Asar itu nang sebuting tabentur lawan apa asar nih pian orang behumar hatan apa nah? Pukul 1 turun sampai pukul 5 bulik. Asar tuh hatan raminya betanam. Nang ketujuh memancing mania. Itu rahatan raminya beunjun. Apa asar tuh kanaan? Behentu kan? Kayak ashabul ayilah juga punya Sabtu timbulan iwak. Ya kalau mun kada Sabtu jangan iwak timbul, udepnya gimana terlihat? Tuh ujian tuh nang kayak piannya sekolah, rabahan anak acil. Anak itik, anak macam-macam dah. Ujian buntungnya ujian tekam di sekolah kawin sekolah. Dah kawin sampai sekolah. Ditekam sampai itu cocok tuh lah sembahyang asar tuh sembahyang asar tuh. Apalagi lihat santria, padahal ada aja perasa tengah. Ya kalau santriwati nih ada aja perasa tengah.
Cuma ini beribu-ribu alasan, keputihan lah, kada membawa mukana lah, macam-macam tuh alasannya teh. Padahal lain alasannya teh. Minta ngalih beudu lah manusianya kebanyakan. Ya Allah, macam-macam tuh alasannya. Lalu sembahyang ke rumah. Nah, tuh salatul wusta gitu teh. Itu sekalinya nang motor taksinin deui pacah ban sekalinya. Yen dia ke rumah ajan maghrib teh. Bingung kaitan jamak takhir jamak takdim. Asar ke maghrib. Pamai kalau bentang bandir ulan. Nah, jadi santri atau rajin ulun suruh sembahyang asar di sekolahan. Jangan di rumah, jangan di rumah. Atau turhatan mangeta pegawai dintu juga ya Allah. Jadi sembahyang asar tuh jaga. Jadi masing-masing. Cuma kita Syafi'i, kita umpat salatul wusta itu subuh jagai. Itu apalagi imbah kawin buntung lah. Hendak ulun mintuha pangan iya. Mintuha bergerakan. Cuma kita tahan aja juga ada HP, ada alarm. Ada yang menggerak kita tenang langkar tuh mintuha bang. Loh, subuh loh, subuh. Anak juga dibangunnya, punya anak minanto tuh, temennya hoti ayah, ngibah, nah dia anak minanto kan ada bapak juga, toh, subuh toh, subuh toh, ujar minanto, sudah dibusuk ujar. Itu kan cerdas ngarannya, maksudnya sembahyang subuh. Ngalih juga ada paham tak. Nah teras wadu'a'u yustahabu pil khawatim. Doa itu disunatkan pil khawatim pada akhir-akhir gawian. Nya kita tuh beramal dulu hanya meminta, jangan meminta hanya beramal. Paham ya lu bentang? Nyemunya mau beramal hanya meminta itu termasuk mustajabud dakwat. Oleh karena itu ad-du'a yustahabu pil khawatim. Coba kita lihat acara-acara Isra Mi'raj, acara bulan Maulid. Doa itu apabila pasti penutup. Ya Allah, doa itu terakhir. Jadi kita baca salawat dulu, mendengar ceramah dulu. Hanya berdoa nya dinta. Kayak sembahyang hanya doa. Nya haya ala salah dulu, hanya haya alal falah. Nya dinta, nya begawi dulu hanya cari upah. Dinta nya meta. Nah, sedangkan sembahyang itu khawatimnya apabila subuh. Ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj, padahal Nabi kita datang sebelum subuh. Lalu di zuhur datang Jibril, melajari Jibril lawan Nabi sembahyang zuhur, datang zuhur, datang asar, datang maghrib, datang isya, datang berarti khawatim sembahyang apabila penghabisan Jibril melajari sembahyang subuh. Nah di subuh itulah sunat berdoa, lalu berkunut menghadap Baitullah, berkunut. Disitulah dalil kita Imam Syafi'i bahwasanya kunut itu di sembahyang subuh. Sudah paham? Subuh itu khawatimus shalah. Subuh itu salatul wusta. Mudahan paham insyaallah. Di salatul wusta itu munyabak kunut doa mustajab. Karena sembahyang usta itu sembahyang harat. Berdoa di sembahyang harat, doa dikabulkan. Ya Allah, khawatim itu penutup kayak Nabi Muhammad, penutup Nabi, penutup Rasul, harat. Ulun melihat di Tarim di Hadramaut beberapa kali ceramah. Ulun lihat yang berceramah berdua bertiga itu penutupan pasti Habib Umar yang orang disernini juga nang di apa di unting-unting orangnya biasanya diintuk kan buntungnya orang nang harat tuh bisa didiakan munya bedahulu nang harat nang tadi itu belikan orang dinto jadi penitia tuh pintar-pintar paham ya lah. Nah dinta. Nah jadi sembahyang subuh itu khawatimus salah karena Jibril melajari Nabi mulai zuhur, datang ke asar, datang ke maghrib, datang ke isya, datang ke subuh. Berarti subuh khawatimus salah. Khawatim itu ad-du'a yustahabu pil khawatimi.
maka jatuhlah kunut itu di mana? Di subuh. Itulah pahaman mengapa kunut itu di subuh. Paham ya kalau? Nah cuma di kitab fikih kunut itu ada dua, ada kunut ratibah, ada kunut nazilah. Kunut ratibah itu ada dua, sembahyang subuh lawan sembahyang witir separuh akhir bulan Ramadan witir, itu kunutnya ratibah. Kalau kunut nazilah nang kaya kita corona semalam, nang kaya di Palestina dihantam oleh Yahudi, berkunut kita zuhur asar maghrib isya sampai sembahyang Jumat berkunut, itu kunut apa ngarannya? Nazilah, kunut tulak bela. Paham ya lo bentang? Nah sama itu. Nah kita lihat kunut kita. Yani Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina syarra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, wa innahu la yudhillu man walait wa la ya'izzu man 'adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jangan wasallam, karena bacaannya wasalla, berarti ujungnya nya punya fi'il madi, punya fi'il amar, punya masdar, nya punya wasalatu wasalamu, punya Allahumma salli wasalim, punya sallallahu wasallam. Paham? Nah itu penting teh. Yang madi, amar, masdar. Huruf atap tuh harus seruh. Di sebelah makna Allahumma hdina fiman hadait. Jadi mudahan sembahyang kita khusyuk. Ya sembahyang tuh isinya dua aja, aqwalun wa af'alun. Perkataan lawan perbuatan. Ya Allah, ulun lihat di dalam ilmu kasihatan Tibbun Nabawi, ilmu kasihatan. Ketika kita sujud itu mana tingginya jantung lawan kepala? Tinggi jantung, kepala pasti di bawah. Punya tinggi kepala tuh kayak kodok. Mau? Nah nih tuh nang jantung tuh nyaman mengumpa tuh inya. Itu di kitab tuh disebut. Jadi gerak sembahyang itu olahraga. Adapun yang kita baca mulai takbir, iftitah, fatihah, qiraah, tasbih di rukuk, di sujud, doa kunut, dipahami yang dibaca tuh dipahami. Yang memahami itu gawian apa? Pasti gawian akal, gawian hati. Tadabur itu kan gawian hati. Tadabur itu namanya ulah hati, ulah jiwa. Jadi punya awak olahraga, awak sihat, punya hati tadabur, hati nang sihat. Berarti sembahyang itu sihat jiwa raga. Mudahan jangan kulir sembahyang. Nah, ya kalau buntang. Makna Allahumma hdina fiman hadait. Ya Allah, tetapkanlah kami. Tetapkan tuh ya istiqomah, ya dawam. Jadi ihdina tuh fi'il amar, fi'il amarnya lidawam. Ya Allah tunjuki selalu. Nah ditetap. Mudahan hidayah sampai ke mati, amin. Kita kada hendak jadi bersisa, kita kada hendak jadi sa'labah, kita kada hendak jadi bal'am ba'ura. Ya kalau kita kada hendak jadi iblis, awalnya khusus, akhirnya lusus. Asalnya orang harat, asalnya ujung-ujungnya. Nah ini kita dimudahan husnul khatimah nih. Ini nang kita nang, jadi kita minta hidayah sampai ke mati, amin. Mudahan mati husnul khatimah. Gitu. Nangnya ujung itu nang iya. Kayak orang ngereseng juga. Putaran 1, putaran 2 menang. Putaran ketiga saya rabah. Kalah jadinya. Adenta. Ya Allah tetapkanlah kami di atas hidayahmu ya Allah. Jadi kita minta hidayah. Pian sadar kada sadar kita minta hidayah. Satu baca Fatihah. Ada Allah Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Sehari semalaman berapa rakaat? 17. Berarti kita membaca ihdinas siratal mustaqim 17 kali.
Kemudian ada lagi kita meminta hidayah ketika berduduk. Napa duduk antara dua sujud? Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Adalah wahdini. Dua sudah. Berarti kita berapa kali duduk antara dua sujud? 17 juga. 17 lah. Berarti 17 tambah 17 berapa, Beb? 34. Ya ikhlas, 34 kali meminta hidayah. Tambah sembahyang subuh, Allahumma hadina fiman, berarti tambah 1. Kan subuh sekali aja kunut. Paham ikhlas? Berarti tambah 1, berarti 34 tambah 1. Hah? Berapa? 35 kali. Apalagi abah guru sekumpul sidin kayaknya akhir zaman nih menakan-nakan bener minta hidayah tuh, karena wayah ini sesuatu yang kita dengar, sesuatu yang kita lihat itu maulah hidayah pacul, maulah kita maksiat, mahawa beribadah nang kita dengar, nang kita lihat zaman wayah ini nah acara-acara macam-macam tak. Nah, jadi abah guru menyuruh membaca ihdinas siratal mustaqim di mana di sujud terakhir 3 kali kah, 5 kali kah, 7 kali kah. Maunya kita sembahyang berjamaah 3 kali sadang, berarti 3 kali kali 5 15 tambah 35 50 kali minta hidayah lawan Tuhan. Hani apa lagi buntong? Ihdinas siratal mustaqim, Fatihah Quran. Berarti Quran itu dari Tuhan. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Itu hadis Nabi Muhammad, doanya Nabi Muhammad. Berarti dari Nabi Muhammad. Allahumma hdina fiman hadait, dari Nabi Muhammad. Sujud terakhir abah guru melajari. Ya Allah. Jadi Nabi Tuhan ada, Nabi ada, wali ada. Mudahan ma'amalakan. Kita pinta hidayah, mudahan anak cucu kita dapat hidayah. Al hidayah ni'matun azimatun la tusawwiha nikmatun ukhra. Hidayah tuh nikmat ganal nang kadakawa manyamai sama aja kadakawa, apalagi melebihi nikmatun ukhra oleh nikmat nang lain. Apa arti sugih banyak berduit mun kadada hidayah, mun kadada hidayah si sugih jangan harap bersedekah. Cilingan lalu dicilinginya wara hari Jumat kada malam arba kada paham. Mudahan sehat panjang umur, sehat nikmat, gagah nikmat. Cuma punya kadada hidayah, jangan harap kau sembahyang, mengangkat tangan kada kawa, mengangkat samin kawa, kada menyinggung tukang ada, paham ya lah, nang disinggung kada sembahyang, supir kah siapa kah, paham ya lah, paham ya, mengangkat tangan tu ringan, jangan Allahu Akbar, paham ya lah. Samin itu berapa kilo isinya? Kan? 50 kilo. Ayo, kawah mengangkat 2 tangan ada kawalah. Takbiratul ihram. Nggih bujur juga tapi tapakur berpikir, iilah aja. Imba iilah itu sembahyang. Oh ya Allah. Nah. Dinto berpikir tak. Jadi kita minta hidayah itu nikmat ganal buntungnya. Apa arti berduit punya kadada hidayah jangan harap bersedekah. Ya Allah, ini utak waras nih nikmat ngarannya. Orang disyukuri bawa berdengar, bawa belajar. Karena nang belajar nih akal. Sapinya wajar kada belajar, nya kada berakal. Al insan hayawanon natik, al insan qabilul ilmi. Aradul khasnya. Ya Allah, nah dinta. Jadi kita minta hidayah itu nikmat besar lah. Nah, sama kita. Nah sudah. Kami ya Allah tetapkanlah kami atas hidayahmu pada jalan orang-orang yang engkau beri hidayah. Ya kan? Seperti doa Sulaiman alaihissalam.
wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Artinya wahai Tuhanku, dan masukkanlah aku akan surga. Tambahi surga. Inyang maf'ul bihnya dibuang. Hasful ma'mul yupidul umum. Membuang maf'ul bih itu memberi faidah umum. Artinya apa? Boleh selain surga. Napa ya? Ya Allah, masukkan ulun di dalam taat ibadah ya Allah. Ya Allah, masukkan ulun di dalam majelis ilmu ya Allah. Ya Allah, masukkan ulun di dalam majelis salawat ya Allah. Ya Allah, masukkan ulun ke dalam surga pian ya Allah. Birahmatika. Ini yang kita hadir di sini rahmat Allah. Munya kada rahmat Allah kita kada hadir di sini. Paham? Hidayah itu rahmat kada? Taufik itu rahmat kada? Bulik dosa diampuni rahmat kada? Munya Tuhan kada mahandaki kita dapat rahmat kada hadir di sini. Mudahan kita ketujuh berdengar, amin ya Allah. Pahamkah kada pahamkah? Tak amalakan kah kada kah? Mudahan duduk mengaji jadi wirid hidup. Nya umur tuh kayak ubat nyamuk. Tahu ubat nyamuk? Ubat nyamuk namanya lah yang mati lah ya. Dengarkan ulun, umur ini mirip lawan ubat nyamuk. Ubat nyamuk tahu lah ubat nyamuk. Sasar saben hari sasar apa? Mana nyoba kokot nih sampai ke ujung innalillah ta. Ayo tampulu benyala masih. Ayo tampulu bakukus masih. Ayo duduk ke majelis ilmu. Paham pandir ulun? Disayangi. Umur kita nih mahdud, lain di akhirat mamdud. Al yaum yaumani, hari itu ada dua, ada yaumun mamdudin, ada yaumun mahdudin. Kalau di akhirat khalidina fiha abada, di dunia ini ada awal ada akhir. Paham ya lah? Nah, jadi kayak ubat nyamuk tadi bang disayangi lah. Tampulu masih belikit nah. Tampulu masih benyala ubat nyamuknya, munya habis keputing selesai. Kita pada dimandii orang lagi. Mudahan sehat panjang umur amin. Mudahan kita rancak duduk semacam ini nah. Nya mati juga berdetan, mati. Ayo digunakan umur kita. Jar ulun paham kah kada paham kata amalakan kah kada kah. Yang penting mudahan ketujuh berdengar. Memang duduk sama ini nah. Kita ini kada amal pak ibadah sudah berangai berdengar barang. Nah kan itu tah. Nah kemudian pulang sambungannya apa pulang sambungannya tak? Atau firman Allah Ta'ala pula. Napa firmannya? Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'alladzi an'amallahu alaihim. Bayannya minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Artinya, dan siapa yang taat akan Allah dan taat kepada Rasulnya Allah, Allahumma ja'alna minhum, maka ia beserta orang-orang yang Allah beri nikmat dari para nabi, para wali, para syahid, dan para orang-orang soleh. Dan mereka lah orang-orang yang paling bagus kawan. Nah, mudahan kita tak kumpul orang saleh, amin. Anu kita nih sudah kada nabi, ya Allah, kada mau ngaku nabi. Anak ulun si Jaini itu lagi halos, laginya belum berakal, rancak dibawa ke sekumpul malam sanayan, malam Jumat, munya ada habaib bersalaman, ada guru bersalaman, nak Habib nak, salaman. Jadi rancak bersalaman tuh rupanya ia melihat habaib orang alim tuh dihormati. Ya kalah. Nah jadi bu untungnya ditakoni nak ikam ganal cita-cita jadi apa? Jadi Habib bahaya. jangan kita orang alabio, jangan. Nah, jadi nabi ya kawa. Paham ya kalau untung lah. Nah gitu tak. Nah cuma becucu Habib kawa. Nang kita ahwal jawabannya becucu Habib kawa. Kayak apa caranya? Anak bebinian kawin kan? Paham ya lah? Berarti punya anak, berarti cucu siapa? Cucu kita. Anak siapa tuh? Anak Habib pula.
Nah berarti cucu Habib tuh. Nah itu aja nang kawa. Sisanya ada apa lagi? Itu aja diingat-ingatan. Nah sudah. Nah kita ini nabi kada, wali kada, alim kada, salihin kada. Ingkul Inggris iya. Pamela STMJ salat terus maksiat jalan. Menerbang harap ma SMS anak orang harapnya juga. Tersinggong. Saleh lang itu, lain saleh ngarannya. Paham? Jadi kita nih bu untungnya nabi kada, wali kada, syahid kada, orang saleh kada, sabuting mudahan cinta orang saleh. Hubbun cinta. Cinta almarhum aman. Ulun hanya paham mengapa gang bersama betatailun gang mahabbah. Insya Allah bisa kumpul. Gang bersama betatai lawan gang mahabbah karena almarhum aman ahab. Itu tahu untungnya itu almarhum aman ahab. Gang madrasah itu betatai lawan gang penghulu. Hidup ini punya mau sekolah mau jadi penghulu. Coba dipahami gang di sekumpul gitu tuh. Pamai kalau ini kita nih ngarannya gang Ar-Rahman lawan gang Ar-Rahim. Langgar kita kan baitu apa gimana kita? Hah? Baitur Rahmah. Nah, Baitur Rahmah, Rahmah itu kan masdarnya. Rahman Rahim itu sifatnya. Ya Allah, betatainya sebelah gang Al-Idrus. Ya Allah bentang, mudahan kita nih tapak ulannya mudahan kabul. Mudahan kita berkumpul orang salih insya Allah. Nah gitu. Nah kayak santri-santri juga. Seorang kada alim sudah, cuma ketujuh iringi guru. Keempat ikam dapat nikmat. Di luar nasi bungkus. Di dalam undang galah. Apa guru nih? Kayak kisah wali juga. Sedikit makan ya kalau itu kisahnya nih padahal kolesterol juga. Undang galah tuh genal kolesterolnya tinggi banget. Nah jadi guru tuh makan undang mengibitai siden mengibitai marasani aja kedua nih habis naik kolesterol sedikit 4 batako nang menghabiskan siapa. Ya Allah, nih maulah nang orang nang kada iringi guru nikmat kada nikmat gitu. Wallahi demi Allah ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Kada beruntung orang yang beruntung kecuali orang yang beruntung katuju bakawan lawan orang beruntung. Ya Allah, nah gitu. Mudahan kita kumpul orang saleh insyaallah. Nah duduk-duduk semacam ini mudahan baraatul istihlal. Duduk semacam ini mudahan kita terkumpul di surga kayaknya. Ya Allah al-ijtima' fid dunya itu alamatul ijtima' fil akhirat. Insyaallah sama itu. Al-hasanah fid dunya alamatul hasanah fil akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirat. Sama itu tafsirnya. Nah kemudian ulang sambungannya. Kemudian makna wa apina piman afair. Ya kah? Dan berilah kami kebaikan yakni afun dan apiyah dan mu'apah. Itu kebaikan ketiganya tak. Ulun menyambat namanya jawami'ul khair. Itu jawami'ul khair. Jawami'ul khair, kumpulan-kumpulan kebaikan. Gitu tak. Seperti orang yang engkau beri. Ini seperti doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afah fid din wad dunya wal akhirah. Artinya wahai Allah, bahwasanya aku meminta kepada engkau akan maafmu dan selamat dari balamu dan selamat dari kejahatan makhlukmu pada agama dan dunia dan akhirat. Ini namanya latpun wa nasrun mutarat tibun. Garisi garis satu apun, garisi maafmu. Allah doa tarawih Allahumma inni apa tuh guru? Allahumma innaka afuun kirim tuhibbul
Nah itu dua tarawih dinta nyebu untungnya magfirah dengan afun itu beda. Afun dengan magfirah itu beda. Kalau magfirah itu ibaratnya tulisan itu di tip X, di tip X. Nah, munya dikuritis ada bacaannya. Pahamlah. Itu namanya gafara. Gafara itu maknanya satara, mendinding, menutupi. Mudahan aib kita ditutupi Allah. Itu gafara. Oleh karena itu hilim perang itu bahasa Arabnya migfar. Migfar itu hilim perang. Mengapa geran? Karena inya satara, mendinding kepala, jangan karena timpas, karena tumbak. Hah? Itu migfar bahasa Arabnya. Hah? Nah, adapun apun itu bukan satara, mahwudz dzanbi. Ibaratnya pensil itu apa namanya? Home, penghapus. Nah, di home adalah tulisannya beda lagi. Berarti pahamannya apun dengan magfirah taharat afun sama itu. Cuma keduanya luar biasa. Garis dua apiat. Apiat itu selamat dari bala. Mudahan sihat panjang umur. Cocok orang bari mudahan sihat wal apiat jar. Sihat wal apiat. Sebenarnya sihat itu ya apiat. Cuma apiat itu lebih umum, bukan sehat aja. Ada kecelakaan, nah itu tuh apiat namanya. Dan selamat dari kejahatan makhluk, garisi mu'apat. Mu'apat tuh garisi. Jadi mu'apat itu kejahatan makhluk. Artinya sama ini, kita berdoa mudah-mudahan orang jangan menyakiti kita dan kita pun jangan menyakiti orang. Itu namanya mu'afat. Mu'afat itu kan wajan saling memaafkan, saling menyelamatkan. Kita kadang menyakiti orang, orang pun kadang menyakiti kita. Itu mu'afat namanya. Kalau berkendaraan kita kadang merujuk orang dan kita pun kadang dirujuk orang. Paham ya lah? Kita merujuk orang ada hakun, dirujuk orang ada hakun. Selamat kita, itu namanya mu'afat. Sudah paham? Jadi selamat bala dari manusia mu'afat, selamat dari bala dari Tuhan itu namanya apiat. Dosa diampuni Tuhan namanya afun. Nah kemudian makna watawallana ingin situ. Insya Allah kita bagi dua. Mudahan kita sehat, panjang umur, murah rezeki. Mudahan ditolongi umroh haji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin.